Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, Делан некъаца а долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай 23 февраля, хӀара дукха чӀогӀа ду вай къомана, 1944 год, 1944-гӀа шо ду иза, 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь вай къомана, эцу Российский империя, цо вайна сацийна волуш ю иза, вай къам, ша мел долу къам преступникаш ду, дукха чӀогӀа дуй, адамаш дац, оха дуьнен чохь дуй, церан дахар хӀума дац аьлла, уьш хӀаллакбина дӀабаха беза аьлла, дукха чӀогӀа геноцид хӀоттийна, оха дуьнен чохь дуй, цхьанна къоман тӀехь дуй теша аьлла, и ша мел долу къам преступникаш дина дуй, оха дуьнен чохь дуй, цхьа а дош доцуш, цхьа а бакъо йоцуш, цхьанна а агӀор оха дуьнен юкъахь дуй, законца, бакъонца а дуй, ала меттиг йоцуш, иштта дуй, хӀаллакдина дӀадаккха, уггар шийлачу хенахь дуй, эцу товарный, даьхни лелош долу вагонаш тӀетоьхна дуй, хьаэцна хӀума йоцуш, бераш, зударий, баккхийнаш дуй, яа йоцуш, мала йоцуш, тӀейохьа йоцуш, когайохьа йоцуш, шаьш ма-барра эцу герзашца дукха чӀогӀа къиза геноцид йина дуй, эцу вагонаш тӀе а тоьхна, уьш Сибрехь, Казахстан, цу агӀор арадаьхна де ду иза дуй. Цара эцу арабохуш, эцу муьрехь, эцу сарайш чу дуй, конюшнеш, сарайш, шайн ка даьлла-даьллачохь дуй, чу, циге дуй, бӀеннашкахь, эзаршкахь дуй, баккхийнаш, зударий, бераш чу а дохуш дуй, уьш дага а деш, дийна долуш яц, тӀе герзаш деш, дукха чӀогӀа дуй, Ӏазап, къизалла оха дуьнен чохь инзаре дуй хӀоттийна вай къоман тӀехь дуй, зама ю иза дуй. Эцу Хайбахехь дуй, 1000 сов бераш, зударий, бераш дуй, уьш эцу конюшне, сарай чу а баьхкина, дийна болушехь багийна тӀе герзаш детташ, иштта оха дуьнен чохь дуй, къизалла вай къоман тӀехь латтийна, эцу пропасть чу кхуьйсуш дуй, новкъаца бойуш дуй, тӀе герзаш детташ, цхьанна а агӀор дуй, бакъо хӀума а доцуш, Ӏазап вай къоман тӀе, эцу керста вай мостагӀа, Россия империно дуй, вайн тӀехь Ӏазап хӀоттийна зама ю иза дуй. И вай къам эцу вагонаш тӀе а тоьхна, цига чу а боьхкина дуй. Дукха чӀогӀа шийлонца, мацаллца, цамгарца цхьана баттахь сов герга дуй. Эцу тайгаш юкъ йогӀура, делла вай къам дӀадалийта дуй. Сеца а еш, сутками эцу вагонаш чуьра и баккхийнаш, зударий, бераш арадогӀий дуй. Эцу тайгаш юккъе дукха чӀогӀа шийла моханца дуй, гӀорийна, эцу ло юккъе ваха а кхуьссий, сутками латта а деш дуй. Цигахь дукха адам дӀадолу бахара вай дуй, баккхийчара дуьйцуш ду. И зударий, бераш дуй, дала ца далийта, гӀора ца дайта, и вай баккхийнаш, и вай вежарий дуй, го бой царна, бӀеннашкахь, эзаршкахь, и мох чекх ца балийта гӀерташ, и шийлонца уьш гӀорийна дуй, уьш бала ца балийта гӀерташ, шаьш гӀора а бой, ла а лай дуй, уьш цигахь дӀа а болуш, уьш эцу ло юккъе дӀа а Ӏуьттуш дуй, кхидӀа юха эцу вагонаш тӀе а буьтуш, дӀа а боьлхуш, иштта ах сов къам эцу некъаца дийна дӀадаьккхина вай мостагӀаша дуй. Дала мукъалахь, дицдийр дац нохчийн къомо, къонахаша, иза цара вайна тӀехь латтийна, и массовый убийстваш, и геноцид, и тиранияш дуй, и военный преступленияш дуй. Оха дуьнен чу дахар мел ду, сийлахь волчу АллахӀ Делан гӀонца Дала мукъалахь вай бекхам дӀакхайкхор бу, оха дуьнен юкъера законашца, бакъонашца, эцу Россия импери, эцу бӀеннашкахь, шерашкахь вайн тӀехь цара латтийна йолу геноцид, вай эцуьнга жоп доьхур ду, церан и дала а дезар ду, иншаллахӀ, Делан пурбанца. Эца вагонаш дуй цара, тӀетоьхна долу вай нохчийн къам, и чийлонца, мацалца яа йоцуш, мала йоцуш дуй, и бераш дуй, гатделла, хьаьжкӀа буьртигаш, суткана дуй, эца берийн баг буьллий дуй, уьш дала ца далийта гӀерташ дуй, эццул чӀогӀа къиза тӀекхеташ дуй, и бераш хьалхадан гӀерташ дуй, дукха чӀогӀа гатбелла вай дайшна, наношна, вай вежарий, йижарий дуй, зама ю иза дуй. ТӀаккха и бераш дуй, доьлхуш дуй, баккхийчара дийцира иза дуй, и бераш дуй, доьлхуш, и хьаьжкӀа буьртиг хуьлучу мукъале лийр дацара бохуш дуй, эцу хьоле а бевлла. Иштта дуй, эца баттахь сов, эца мацалла шийла ла а леш дуй. Ах сов къам дийна цара, Ӏаба ца Ӏепаш дуй. Дог церан Ӏаьба ца долуш вай къоман тӀехь и къизалла шаьш муха дуй чекхъяьккхина, муха дуй дац, вайн тӀехь иза совдоккхур дара ца лууш, эццул чӀогӀа къизалла хӀоттийна цара дуй. И муха дицдийр ду? Вай ах сов къам ма ду, эца некъаца, эца лай юккъе дӀа а Ӏуьттуш дуй, цамгарца дуй, мацалла шийлонца, вай хӀинца ма-дийццара, эца хьаьжкӀа буьртиг, эца бераш дуй, иза кхачам а боцуш дуй, эца буьртиг царна уьш дӀахаьчо гӀерташ, эца шийлонах го бой дуй, уьш гӀора ца байта гӀерташ дуй. И дицдина тахана хӀокху дуьнен чохь дуй ша нохчи ву боху кӀант муха хир ву, муха хир ду цуьнан дог-ойла. Дала мукъалахь, иза вай дицдийр а ма дац. АллахӀ Дала тахана герга ма кхачийна и Россия импери вовшах яьлла. Цу тӀехь вай хьоьгуш къа а ма ду, Дала мукъалахь, дуьнен чу са доькъуш мел ду, и бекхам царна дӀа а кхачийна, иза военный Гаагский трибунал чохь дуй, и царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, хӀокху дуьнен юкъера законашца царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, и де тӀе а кхочур ма ду, и герга а ма ду, АллахӀ Дела вайн орцах а ма ваьлла, АллахӀ Дела вайн цу тӀехь аьтто бийр ма бу, Дала мукъалахь. Тахана вай дицдан мегар дац шайх Мансур дуй. Дукха чӀогӀа ойла а декъа долуш дуй, имам Кавказа дуй, доьналц, къонахалц, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, элча бакъ веш, бусулба дин айбина, нохчийн маршо, Кавказан маршо айбина декъала хилла. Иштта цуьнан уллехь беш дуй, зама ю иза дуй. И цхьана заманца хӀара 400 шо ду вайн тӀехь и къизалла эца Россия империно латтош йолу, хӀора эхь баьшарш мел долу а дуй. И вай къам хьалхадаккха шен синош дӀа а луш дуй, церан подданство эца гӀазкхи дуй, принять дина, лайш ду ца ала гӀерташ дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, и Делан мостагӀашна хьалха вахтаьӀина дакъа ца болуш, дуьненан эгӀар, хӀокху дуьненан вайн дуй, маьрша некъ битина, декъала хуьлуш. ДӀабевлла шайх Мансур цуьнан уллехь. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла иза дуй. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, дукха чӀогӀа хьекъалца, Ӏилманца, дукха веза волу ойла а волуш дуй. Дала вайн уггар хаза къиза зама вайн тӀекхеччу хенахь иза вала а вер дуй. Вайн, вай къам дуй, нийса некъ даьккхина, зуькарца, бусулба динца, Делан некъаца барт болуш, муьлш дӀахӀиттина, эвлаяаш кхиийна дуй. Эца заманца дуй. Иза дукха чӀогӀа дуй, иза дӀа а вигина, лаца а лаьцна, шелонца, мацалца, пыткаш, хӀокху дуьнен тӀе мел долу шайн къизалла латтош дуй. Иштта иза Россия подданство, шаьш бохучун, эца керст, шайн Ӏалашо тӀеяккхийта дуй, иза требовать деш, иза тӀе а ца лоцуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, шен маршо, шен къоман сий-ларам беш, декъала шалийча бу уьш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала бойла. Вай эвлаяаш дуй, вай устазо кхиийна болу Дала декъала бойла уьш дуй. 1911, 12, 13 годашкахь дуй. Уьш арабеха, ша беш дуй, почти дӀа а бигина Сибрехь дуй. Цигахь эца шелонца, мацалца, царна и условиш хӀоттийна дуй. И шен гӀазкхийн импери къобалйийта, и керстанга къобал, и бусулбал вай махкахь дӀадаккха гӀерташ, гӀелдайта гӀерташ, и шен подданство принять дича, и ша мел долу хӀума царна обещать деш, эца тӀе ца болуш дуй, эца кхаа-диъ шар чохь, эца 1901 по 14, 1904 шарахь, ша верг декъала хилла, шахӀид хилла, уьш мацалла шелон Ӏазап дуй. Иза бакъдерг ма ду иза дуй, иза лечкъаш тендеш ду, иза тахана вай къоман истори дуй, дӀаяккха гӀерташ вай къоман тӀехь, эца боьхачу Делан мостагӀаш дуй, латтийна долу къизалла Ӏазап, КхидӀа а шайн ницкъ ду аьлла, латтон а долуш дуй, вайн тӀехь дуй, иза къайлаяккхарш тахана сайна бохка а белла, моттарнаш лелош, Делах кийрара дӀа а делла, Делах эхь-бехк дӀа а делла, иза гӀазкхи боьхачу Путин, цуьнан пехотинцаш ю а бохуш дуй. Иза Делан мостагӀчун гора а бахана дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, муха дуй, садоьӀу, муха дуй тахана и диъ бӀешар чохь иза вайн тӀехь латтийна долу дуй. Муха тахана шайн хӀусамаш чу а бахана, ваха хууш, церан медалш, церан жаӀарш, церан и двуглавый орёл массанхьа дӀа а тоьхна, церан байракхаш дӀа а тоьхна, церан гимнаш лекха а лоькхуьйтуш, и церан эца боьхачу хьакъ Путине дуй, портреташ дӀа а етташ дуй. Вай Дела оьгӀазло я дера шуна дуй, аша тахана хьийзош долу къам, аша тахана эца гӀазкхаша вайн тӀехь динарг, ца динарг дуй, хӀоттийна концлагерь йина дуй, заложниках и къам хӀоттийна, и истори вай дуй, списать йича, и истори дӀайоккхуьйтуш дуй, и гӀазкхи цӀена бан гӀерташ, и гӀазкхи хаза бан гӀерташ, и гӀазкхи цара дуй, дацара дуй, луург дан гӀерташ, аша дойуш долу сий, аша тахана юьхьӀаьржа хӀотто гӀерташ долу хӀума, иза АллахӀ Дела, Дала мукъалахь, шуна бекхам хир бу, цу тӀехь я цхьа а шеко яц дуй. Цундела аша и хӀиттош йолу и 10 тонна жаӀарш дуй, АллахӀ Дала текхуьйтийла шуьга дуй. АллахӀ Дала и шуна кочара ма йолийла дуй. Аша и тахана иза гӀазкхи, и вай къам цистина, и вай къам дуй, дац дуй, массовый убийствош, пытканаш дуй. ХӀокху дуьнен чохь хӀокху шина тӀам юкъахь 350 тысячи къам дийна цара, бераш, зударий дуй, баккхийнаш дуй. Цара массовый некъаца дуй, хӀусамашкахь, ярташкахь дуй, гинарш дуй, суна сайн бӀаьргаш дуй, дукхахболчарна бӀаьргашна хьалха лаьттина ду вайна и хӀуманаш, и сурташ дуй, цара цистина, вахьадиллина, дайина и бераш, зударий, баккхийнаш. Ах миллион къам дуй вай тахана инвалидаш дина, межашех куьйгаш, когаш, кӀел дисина дуй, дӀадуьйлуш дуй тахана, вахьадиллина цара дуй. Кхин хӀун преступление, кхин хӀун ган деза хӀокху дуьнен чохь иза мостагӀчо, кхин хӀун гайта деза? Уьш вежарий бу бохуш, царна мила а лилхина, мила эхо гӀерта дуй, хьенан сий дайа гӀерта дуй, хӀун дита гӀерта бу? ХӀокху дуьнен чу аша юьтучуьра гӀишлой, кхин егги де уьш. Эца лаьтта дега ма дина, дӀайолуш хӀумаш ю. Эца тӀе хӀума ма туьйхина гӀазкхаша, юха шайн кеманаш хьалха дӀайолуш хӀумаш ю. Я кхидолу хӀума Дала цхьана агӀор дацара, хӀокху дуьнен гойтуш ма ду уьш дуй. И Ӏесалла аша тахана хӀиттош йолу, и Делах кхерар дӀа а делла аша лелош долу хӀума, тахана эца дуьненан хӀуманах тасаделла. Дуьненан хӀума Къуръан чохь билгалдаьккхина ма дуй, цо хьалхадоккхуш хӀума ма дац дуй. Тахана вай баккъал Делан некъаца халонца дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела елча бакъ веш, хӀокху дуьнен чу беш болу некъ дуй. Эца мостагӀчун хьалха ваха ца деш дуй. Эца мостагӀчун хьалха къурд ца олуш дуй. Эца мостагӀчун гора ца доьлхуш дуй. Вай чекхбоккхуш болу некъ бу. Дала мукъалахь вай чекхбоккхур бу. Дала мукъалахь царна тӀе а тевжина. Тахана и вай къам дуй, Ӏаба ца Ӏепаш, царел чӀогӀа дуй вай къоман тӀехьара аса хӀоттийна болу, и хьалхабевлла цхьацца болу нахана и бекхам ду чӀогӀа вай АллахӀ Делан пурбанца кхача а бийр бу. Эца боьха копар керста дуй, хилла эца керстан уллехь дуй. Цаьрца царна эца Гаагский военный трибунал дуй. ДӀахӀуттучуьнга дӀахӀуттуш, ца ларош верг, къомо шен доьхуш долу дуй. Бекхам иза хир а бу, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Делан оьгӀазлонца уьш декъаза дӀа а бевр бу Дала мукъалахь дуй. Цундела вай къоме бан аса, шега дӀа а ма ду, са ма гатде, вай Дала мукъалахь, де а буьйса а дуй. ХӀокху дуьнен чу садоьӀуш мел ду, эца мостагӀчун дуьхьал веш массо а агӀо ерзийна къамелаш дохкуш ду, эца мостагӀчун, эца Россин дукха нийсна яц шуна дуй. ХӀинца АллахӀ Дела орцах а ваьлла, хӀаллакьхилла, хӀара дуьне а дуьхьал а даьлла, иза дӀаер йолуш ю шуна кест. И дӀаяларца вай къам маьрша дер ду, Кавказ, хӀара дуьне а маьрша хир ду, Дала мукъалахь, вайх барт болуш, нохчий долуш, хӀокху дуьненна дика масал, Дала мукъалахь, нохчийн къам дӀа а хӀуттур ду. Иштта вай нохчийн къам санна, гӀалгӀайн къам арадаьккхина цара дуй. Иштта вай Северный Кавказера важа долу къаьмнаш арадаьккхина цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цига дӀа мел бевлла вай хӀокху некъаца дуй, декъала мел хилла болу нохчий, гӀалгӀай, Северный Кавказера дуй. Иштта вай вежарий, важа долу къаьмнаш Дала декъала болуш, Дала ялсаманех баккхийбеш, ялсаман бахар буй. Царах тӀе хӀума долу вай. Дала мукъалахь, вай доӀанца, сагӀанца дуй, зикарца дуй, Деле кхайкхамца дуй, Дала мукъалахь дуй, вай диц ца деш, ХӀокху дуьнен чу дахар мел ду, АллахӀ Делан къинхетамца, Дала мукъ лахь. ХӀокху дуьненан ваьш бакъо дуй, иза дӀа а хӀоттош, хӀокху дуьненахь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала барт болуш, вай хӀокхара бохийна болу барт, иза чӀагӀбина вай къоман гергарлонашца, хӀокху дуьненан дика масал долуш, дуьненан эгӀар чекхдовла Дала аьтто бойла. Кхин йоккха заман чохь хӀара къизаллаш, хӀара кхечу къоман дуй тахана, иза Россия, кхин вай Ӏаса тӀекхаьчча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ца кхочуьйтуш, кхин дӀайоккхучу заман хӀокху дуьненан дика масалца бусалба долуш, Делан некъаца а долуш, нохчий а долуш, дуьненан эгӀар АллахӀ Дала шен къинхетам Дала дӀадолор вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. И ша мел болу хастам сийлахь волчу АллахӀ Далла цхьаьна бу. الحمد لله رب العالمين. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъалдойла вай нохчийн къам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, АллахӀ.